along ta Karbi avi do, netum party kali, song kali, dhorom kali, Karbi tangte Karbi pu halabangso chepathe pen ning isipet do pen labangso alongle keraikomji aphan pini arni non nangkelingjilang apor tame itum ahir kachipi isi arong dosak pen koson angdeng tong ahir kachipi ne same erset prungset pen itum kachesong kapangdangji aphan kadokave Karbi do-an tame Karbi pu chechinire pen, Karbi pu arpu chechini pen anuttin ta halabangso kachesong aklam along nangpalepet pen nangkarjapet aphan si kanu ta choningri-iklo. Halasi kacheterjot sitame pini ladak kachesong aklam along anuttin abang phule nang-ingni-dunpet un-e, anuttin a-Karbi le ladak nang-arjapdunpet un-e pu same nang-ingni-dun nangji lapen nang-arjapdun nangji pu nelitum pupe. Nanglitum ladak abang pen lamthe nangkarjudun pen dak kaprek kaprek kulat kedo atum pen kecho kejun ason nangkethon, tangka mahai 20, 30, 50, 100 nangkethon, pini han kachojor atum pini 100 nangkethon, hala helo si kachesong angthek, hala helo Karbi atum ning isipet kedo angthek, hala nanglitum aning arlo pen nangkamathadun, nanglitum aning arlo pen halabangso kachesong lapen Karbi chepathe nangji pu kamatha, hala helo jasemet pen akenangsot nei. Pini dak kachesong along armung dopik nangji pu hala le kachesong kali. Pini hala le kachesong ke ning aklong pen Karbi atum aning arlo pen kachesong. Ne inut Karbi lapen ne bang along Karbi avi do lapen pini longle lapen khei aman peng along party song dhorom chepathe nangne pu halabangso kamatha pen hala nanglitum kachesong aklam nangkebar hala helo si ning isipet lapen isi kachingri angthek. Lasi kevangjilang apor tame laso abang karjap kacheto pen chepathe seroi, chinghon seroi, kechokche kelele do-an ta chiti aseroi halabang ta nangpo lapen anparta me lahai Karbi Anglong Autonomous Council keman me kedande kethekthe kerere lapen jongsi keklem un-elo pulo tangte alanglitum ta thangbak me lapuson pharai rok pen hadak kedo nangji akenangsot avelo. Alanglitum jongsi alanglitum hadak council along kapangni toi ke alanglitum hadak te thengtut thenglong ason donoi pu mane kepu kali. Alanglitum hadak council along kapangni toi ke isi anu jokpi ason Karbi Anglong Autonomous Council mate labangso Karbi Anglong aphan kerai thip pen labangso anu jokpi aphan karjak thip pen ningkan 100 aphi tame Karbi akhei rengdok rengel aman peng pen thekchenglok pirthe son suri tame arjap thip pen pirthe ruretik sining ruretik Karbi Anglong thir-et pen lapen thirklong pen kedolongji aphansi alanglitum hadak labangso anghoi along kangni. Lasi man me dande pulo tangte alanglitum ta akehai Tuliram Ronghang, akehai Amarsing Tisso pen chenglok team Karbi Anglong kachari atum an tame nanglitum pini party along keklem tahai, ta laso party ke penap penap diki avedaji. Nanglitum pini nangli arpu dokok tahai, ta laso arpu ke ningkan pho aveji, ningkan apho aphi lo pulo tangte nanglitum somar atum tamo arjap athai avedetna. Pini Ronghang hem ta pini komane Chonghan ahem mandet tahai, komane Tisso hem ta komane Das ahem mandet tahai, pini komane Bey hem ta haladak ta komane Sharma ahem mandet tahai. Lasi jasemet pen non ke laso Karbi Anglong ke Karbi alongle, Karbi ahem arit lapen anparta Karbi atum adim aklong apotsi Karbi alongle pu chepathe pen anuttin ta Karbi atum ning isipet pen kedo pen karjap pen chinghon seroi charjap seroi pen kevangjilang apor birta jongsi nangpilo pulo tangte kachesong Karbi karjap, Karbi kachepathe, Karbi kachesong pu jongsi arjulong tanglo pulo tangte labangso kachesong ke lake party kali, song kali, dhorom kali, Karbi kachesong lapen Karbi karjap apor nangli tanglo pulo tangte edon inut pirthe son suri asai le do pu same halabangso kachesong along nangbar pen pachuningdiklo. Halaso arni ke kali pure Karbi Anglong ta ingkir klak nang, Karbi Anglong ta pangsamri nang. Halaso arni ke prung dudi ke Karbi alongle amen pensi prung nangpo, Karbi ajakong, Karbi aman apeng lapen Karbi arahi kapangtangji aphan prung nangpo, arjap nangpo. Lasi kadokave do-an aphan same nelitum pen me choroi piklo. Neli atum aphan same dak kachinghon angthek nangchepaklang lapen karjap angthek nangchepaklang lapen kachetong angthek nangpaklang lapen ilitum dak kachesong atum aphan, Karbi atum ta non ta a-ok avi dolang, Karbi atum dak kachesong aning dolang, Karbi kachinghon aning dolang pu halabangso kapathe pen nanglitum dak kengkam nangchejor pen sika kep ingkoi apharo alang pen asa pen kecho kejun ason nangkethon nangkerapon ning sampik choroi piklo. Ansose chero seroi nang anuttin abang pudina kachepaduk keklem kedam nang atum si lo tema. Ipi Karbi pu chipubom, ipi Karbi amen pensi pini kiphi kechan a-Karbi, ipi Karbi achulang kiphi kechan a-Karbi si pini pirthe dang kechan a-Karbi ilitum same pini labangso Karbi Anglong aphan rai thekthedet. Apotsi kadokave do-an aphan same arpu abang en seroi nang, deng seroi nang, si non ilitum dak kapatusi Karbi khei alunjir anthem song abang arjap pen ilitum labangso khei alunjir abang anuttin tame dak adung rai kedo-an atum tame Karbi